Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Waladdarul akhiratu khairun lilladina yattaqun afala ta'qilun. Wa mal hayatud dunya, lan ora ana utahe kehidupan dunia, ai al istighalu tegese sibuk pihak lawan kehidupan dunia, illa laibun kecuali dolanan, walahun lan logo tak berarti. Wa amat ta'atu lan apun utai taat, wa malan barang yu'inu kang bisa nulung alih ing atase taat, famin umril akhirati mongko iku setengah saking pira-pira perkara akhirat. Walad darul akhiratu lan jeni yakti utawi panggonan akhirat. Wa fi qiraatin lan dalam siji qiraah walidaril akhirati menjadi huruf jar. Walidaril akhirati lan iku kaduwi panggonan akhirat, ai al jannatu tegese swarga iku khairun luwih bagus lilladzina katu wong akeh yattaquna kang padha wedi sapa ladina asyirka ing musyrik. Afala taqiluna, apa to ora padha duwe akal sira kabeh. Bilya iklan diwaca ya qilun au wa ta'ilan taqilun. Dalika mengkono afala taqilun fayuk minuna mongko dadi iman sira kabeh, mongko padha iman sira kabeh. Qad utai lafaz qad uli tahqiq itu makna tahqiq nyatake. Qad na'lamu teman-teman wis weruh sapa ingsun Allah innahu temen setune kelakuan asya'nu tegese tingkah iku la yahzunu yakti nyedihake ka ing sira Muhammad alladzi kang yaquluna kang padha ngucap sapa penduduk Mekah laka maring sira minta kendi nyatane saking gorohake fa innahum mengatakan sedune penduduk Mekah iku la yukadzibuna ora padha gorohake sapa penduduk Mekah ka ing sira fisiri dalam rahasia li ilmihim krana ngertine penduduk Mekah annaka temen setune sira iku sadikun bener. Wa fi qira'atin dalam siji qira' bi takhfif lan diwaca takhfif lakin la yukadzibuna la yakdzibuna diwaca takhfif tanpa tasdid ay la yunsabuna tegese ora padha dibangsakake sapa penduduk Mekah, ora mbangsakake sapa penduduk Mekah ka ing sira ila kidbi maring goro. Walakin nazalimin lan tetapine padha zalim sapa penduduk Mekah. Wa doa nyalahaki wadu anyalake sapa Allah ing ayat mau di al-mutmari ing panggonane kang disimpen di ayat lan biro-biro ayat Allah al-Qur'an itu al-Qur'an ya jahaduna hale podo mentang kabeh yakdzibuna itu podo ngorohake sapa penduduk Mekah. Walang kudzibat lan demi yakti teman-teman wis padha digorohake sapa rusulun para rasul mingkoblika saking sadurunge sira fi kebetulan dalam ayat tasliyatun utawi ngaringake menghibur lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasobaru mongko padha sabar sapa rusul ala ma ngatasi barang kudzibu kang digorohake sapa rusul
wa udzulan padha dilarake hatta ata hingga tekahum ing rusul apa nasruna pertolongan ingsun di ihlake qaumihim kelawan ngerusakai kaume rusul. Fasbir mongko sabar sira Muhammad hatta yati hingga teko kaing sira apa an-nasru kemenangan di ihlaki qaumika kelawan rusakai kaumira. Wala mubaddilan ora ana kang bisa ganti iku maujud li kalimatillahi kadhe pira-pira kalimah Allah ai mau aitihi tegese pira-pira janjine Allah ai mawa'idihi tegese pira-pira janjine Allah walang qad ja'alan demi yakti teman-teman wis teko kae sira Muhammad min nabil mursalina nyatane sang pira-pira ceritane para rasul mata si barang yuskinu kang bisa ngantengake apa lahu mata sebarang yaskunu kang bisa anteng lahu kadhema apa qalbuka ati ira wa ingkana lan senajan ono wa ingkana lan lamun ono ana iku kaburo gedhe azumat tegese agung ale kang atase sira apa radhum mengone penduduk Mekah alal islami ngatasi mlebu Islam leher sika karena kepengin ira ali mengatasi penduduk Mekah fa ini stato ta mongko lamun kuasa sapa sira anta betagia ento nyupre sapa sira nafakon ing leng sarapan tegese bolongan fil ardi ing dalam bumi ausulaman utawa ondo musitan kang bisa kanggo munggah bisa main dalam langit fata dia monggo nekake sira hum ing penduduk Mekah bi ayatin kelawan ayat mimanya dan saking barang yang taruh kang padha duduk sira kabeh al monggo agawe sira al makna ing maknane al makna utai maknane iku annaga temen sepune sira iku latas tadi ora kuasa sira dalika mengkono-mengkono mlebu lemah utawa munggah ning langit golek ayat fasbir monggo sabar sira hatta yahkuma ing ngukumi sapa Allah Gusti Allah walau syaa lan lamun ngersakake sapa Allah hidayah dam ing nuduhake penduduk Mekah la jama ayat ngumpulake sapa Allah hum ing penduduk Mekah ala huda ngatas oleh hidayah walakin lam yasha kan tetapi ora kersa sapa Allah dari kaya mengkono-mengkono nuduhake penduduk Mekah falam yukminu monggo ora padha iman sapa penduduk Mekah fala takunanna monggo aja dadi temen sira dadi kumenal jahilina saking wong kang padha bodho-bodho kabeh bidalika kelan mengkono-mengkono golek ayat dawuh Allah tidak ada kehidupan dunia artinya sibuk dengan urusan dunia itu hanya suatu permainan hanya sesuatu yang lohwo atau yang enggak ada faedahnya adapun taat kepada Allah juga segala sesuatu yang bisa menolong kita untuk taat kepada Allah maka itu termasuk urusan akhirat. Tapi kalau hanya menginginkan dunia, kehidupan dunia itu sebenarnya hanya permainan, hanya sesuatu yang nggak ada apa-apanya, nggak ada gunanya. Akan tetapi kalau kita taat kepada Allah, nah semua yang ada di dunia itu
kita gunakan untuk membantu kita supaya tetap taat kepada Allah, maka itu termasuk kehidupan akhirat, termasuk perkara-perkara akhirat. Dan sesungguhnya tempat akhirat dalam satu qiraah bukan lat darul akhirat tapi lidaril akhirat. Maksudnya tempat akhirat atau surga. Tempat akhirat atau surga itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang takut musyrik, orang-orang yang takwa kepada Allah, takut musyrik. Apakah kamu tidak berakal? Apakah kamu tidak bisa berpikir sehingga kamu menjadi orang-orang yang beriman? Firman Allah, sungguh saya melihat, Allah berfirman, benar-benar saya melihat bahwa orang-orang kafir Quraisy yang tidak mau beriman kepada Muhammad itu sangat menyedihkan kamu. Itu saya tahu, itu firman Allah. Maka sesungguhnya mereka itu tidak mendustakan kamu, baik dalam rahasia, karena mereka sesungguhnya tahu kalau engkau Muhammad itu benar. Dalam satu qiraah yukadzibuna itu dibaca layak libuna. Artinya mereka tidak membangsakan kamu sebagai orang yang bohong. Artinya penduduk Mekah itu sebenarnya tahu bahwa apa yang dikatakan Nabi itu semuanya benar. Tetapi mereka zalim dengan ayat-ayat Allah, yakni Al-Quran. Mereka itu tidak mau beriman kepada Al-Quran, tidak mau beriman kepada Allah, sehingga ketika engkau berdakwah kepada mereka, mereka berpaling. Karena sesungguhnya mereka itu adalah mendustakan atau menentang ayat-ayat Allah, yaitu Al-Quran. Al-Quran yang kau baca untuk orang-orang Mekah, kafir Quraisy diantaranya, mereka itu adalah orang-orang zalim yang tidak mau beriman kepada Al-Quran dan menentang Al-Quran. Tapi ingat, sudah banyak para rasul, utusan-utusan Allah sebelum kamu. Ayat ini adalah tasliyah. Tasliyah itu menghibur Nabi. Jadi ketika Nabi itu merasa berat berdakwah di Mekah, orang begitu banyak yang mau beriman. Selama 13 tahun Nabi dakwah, enggak sampai 200 orang yang beriman. Tentu Nabi sebagai manusia biasanya kan merasa sedih. Maka Allah menghiburnya. Sungguh utusan-utusan Allah sebelum kamu itu mereka sabar, mereka juga didustakan oleh kaumnya, bahkan disakiti oleh kaumnya, tapi mereka tetap sabar sampai datang pertolonganku. Artinya aku hancurkan kaumnya, maka engkau Muhammad sabarlah sampai datang pertolonganku, sampai rusaknya kaummu. Tidak ada yang bisa mengganti kalimat-kalimat Allah. Artinya janji-janji Allah, ancaman-ancaman Allah itu sudah pasti akan datang. Dan itu sudah datang, kisah-kisahnya para rasul, mereka semua sudah datang kepadamu. Dan itu mudah-mudahan bisa menenangkan hatimu. Kalau saja berpaling mereka darimu ketika engkau berdakwah kepada mereka supaya masuk Islam, karena keinginanmu yang sangat tinggi supaya mereka itu masuk Islam, sedangkan mereka berpaling. Kalau keadaan demikian, maka apabila kamu mampu masuk ke dalam tanah atau naik ke langit, kemudian mencari senjata atau ayat yang bisa membuat mereka itu beriman,
kepada Allah atau percaya kepadamu sehingga mereka masuk Islam. Apa yang kamu gali dari tanah, lakukan kalau memang bisa. Kalau memang kamu mampu, maksudnya adalah sesungguhnya kamu tidak akan mampu mencari senjata apapun yang bisa dipakai untuk mereka supaya mereka beriman kepadamu. Maka kata Allah, sabarlah sampai ketentuan Allah turun, sampai Allah menghukumi mereka. Kalau saja Allah itu menghendaki, Allah bisa memberi petunjuk mereka semua, memberi hidayah kepada mereka semua, sehingga mereka semua mendapatkan hidayah, kemudian masuk Islam semua. Bisa kalau Allah menghendaki. Tetapi Allah tidak menghendaki, maka mereka tidak beriman. Maka janganlah kamu jadi orang-orang yang bodoh. Ini adalah pesan Allah. Jadi Nabi Muhammad sebagai manusia itu sebenarnya juga sedih berdakwah 13 tahun. Kenapa orang-orang Mekah nggak mau beriman? Ada yang beriman jumlahnya sedikit, itu pun kelasnya kelas budak. Sehingga Nabi Muhammad SAW sedih. Maka sampai Allah berfirman seperti itu. Artinya kalau kamu tidak sabar menghadapi penduduk Mekah yang tidak mau beriman, ya udah sekarang kamu mencari senjata lain selain dari Allah. Coba bisa nggak masuk ke dalam tanah atau naik ke langit untuk mencari ayat yang bisa membuat mereka beriman. Tidak bisa, kecuali Allah sudah menentukan. Dan Allah kalau seandainya menentukan atau memberi hidayah kepada penduduk Mekah, pasti mereka beriman semua. Tapi itu tidak dilakukan, Allah tidak menghendaki. Maka wahai Muhammad, janganlah kamu menjadi orang-orang yang bodoh. Artinya tetap menunggu hidayah Allah. Pada waktunya janji-janji Allah pasti datang. Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'asuhumullahu summa ilaihi yurja'un. Innama yastajibu ang pastine podo nyembadani doa aka ing dakwah ira, ing pengajak ira ilal imani maring iman. Sapa alladzina wa akeh yasmauna kang padha krungu sapa alladzina sima atafahumin ing krungu kang paham wa itibaran lan bisa ngalap ibarat. Wal mauta lan wong-wong mati el kufaru tegese wong kafir. Syabba nyerupake sapa Allahum ing mauta bihim klan wong-wong kafir. Fi adamis sima yang dalam ora anane krungu. Ya ba'asu iku bakal nangekake hum ing mauta sapa Allah Gusti Allah fil akhirat yang dalam akhirat. Summa ilaihi monggo nuli maring Allah yurja'una bakal dibalekake kabeh. Yuraduna tegese dibalekake kabeh sebelah dina fayu jazi monggo bakal balas sapa Allahim ing ladina bi a'malihim lan pira-pira amal ladina. Wa qulu lan padha ngucap sapa kafir Mekah ai kufar Mekah dadi kafire wong-wong Mekah. Laula bimakna halla nuzila mbok yoho diturunake alai ing atase Muhammad apa ayatun ayat mirwabi sang pangerane Muhammad. Karena koti kedine untane Nabi Soleh wal asolan tongkate Nabi Musa wal maidadalan rambadane Nabi Isa. Qul dawa surah Muhammad lahum maring kufar Mekah
Innallaha teman sedene Gusti Allah iku qadirun kuwasa ala ayyunazzila ing atase yen nurunake sapa Allah bitasydid lan diwaca tasydid yunazzila wa takhfif lan takhfif yanzilu nurunake ayatan ing ayat mimanyatane sang barang iqtarohu kang padha jaluk sira kabeh walakin aksarohum lan tetapi ne akeh-akeh penduduk Mekah iku layak alamuna ora padha ngerti ana nuzulah temen setune temurune ayat iku balaun coba alai mengatasi penduduk Mekah liwujubi halakim krana wajibe rusae penduduk Mekah in jahadu lamun padha nentang sapa penduduk Mekah ing ayat wama min dabatin lafat min iku zaidatun tambahan wama min dabatin ora ana gegermetan tamsi kang mlaku fil ardi ing dalam bumi wala dhairin lan ora ana manuk yatiru kang mabur fil hawa ing dalam awang-awang bijana hahi kelawan suwiwi lorone manuk illa umamun kejaba umat amsalukum padane sira kabeh fi tadbiri khalqiha ing dalem nginjen-nginjen kedadiane umam waris qiha lan rizkine umam wa akhwaliha lan beberapa tinggai umam ma faratna ora pepeko ingsun tarokna tegese ora tinggal sebenarnya fil kitab yang dalam kitab ay lauhil mahfud itu yang dalam catatan lauh mahfud min lafat min zaidatun tambahan min syai'in suwi-wiji falam naktub mongko ora bakal nulis sebenarnya Allahu ing sya' summa ila rabbihim mongko nulis maring pangerane menungso yuhsyaruna bakal dikumpulake kabeh bakal digiring kabeh fayuqdo monggo diputusake benam ing dalam andarane menungso wayuk tasulan bakal dikisos bakal dihukum lil juma'i gadis kabehane menal qurwana inyatan sang pira-pira kekancan summa yaqulu monggo ngucap lahum maring manusa kunu ana sira kabeh ana turoban lebu walladzina lan utawi wong akeh kazzabu kang padha ngorohake sebeladina bi ayatina lan pira-pira ayat ingsun ay al-Qur'an tergese al-Qur'an iku sumun budak ansimaiha saking ngrungokke Al-Qur'an sima aqoblin lan krungu kang tinampa wa bukmun lan bisu anen nutki sang ngucap bil haqqi sang perkara kang hak fi zulumatin ing dalam peteng al kufri tegese kafir man udah sapa wong ya sya'u kang ngersake ya sya' kang ngersake sapa Allah Gusti Allah itlalahu ing kasasare man yudil monggo bakal nyasarake ing man sapa Allah Gusti Allah wa man lan sin sapa wong yasya kang ngersake sapa Allah hidayatahu ing nuduhake man ya ja'al mongko dadekake sapa Allah ing man ala siratin ing atase dalan aitori yang lain tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam qul dawa sira Muhammad ya Muhammad li ahli Makkah kati penduduk Mekah aro'aita apa to weruh sirakum ing sira kabeh ai ukhbiru tegese padha ngabarana sira kabeh ingsun in atakum in adalaman nakake kum ing sira kabeh in adalaman taqakum ing sira kabeh apa adabullah siksane Allah fitnya yang dalam dunya au atat utawa taqakum ing sira kabeh apa as-saatu dina kiamat al-qiyamat tegese kiamat al-mustamilatu kang mangku alaihi ing atase sa'ah baudatan hale ngeket agar Allah apa toh saliyane Gusti Allah tad'una padha ndonga sira kabeh padha nyebut sira kabeh la ora
In kuntum lamun ana sira kabeh ana iku shadiqina bener kabeh fi annal asnama ing dalam teman sedene berhala iku tanfa'u bisa manfaatikum ing sira kabeh fatu mau padha ndonga sira kabeh ing berhala bal iya balik ing Allah la ghairahu ora ana liyane Allah tad'una padha ndonga sira kabeh fi syadaiti ing dalem nalika rekoso fayakshifu mongko buka sapa Allah maing barang tad'una kang padha ndonga sira kabeh ila maring ma ayakshifu tegese buka sapa Allah ngilangi sapa Allah hu ing ma angkum saemken sira kabeh min natorori nyatane saking kang mlarati wa nahwilan sepadane insyaallah namun ngersake sapa Allah kasyafa mongko ngilangi sapa Allah ing ma watan sauna lan nglalekake sapa Allah ayat rukuna tegese padha watan sauna lan padha lali sira kabeh ayat rukuna tegese padha ninggal sira kabeh ma ing barang tusyrikuna kang padha musyrik sira kabeh ma'awin dalam syaratane Allah kang padha nyekutake sira kabeh ma'u syaratane Allah fil asnami ing dalem minal asnami nyatane sangking biro-biro berhala fala tad'una mongko ora padha ndonga sira kabeh ing asnam walang qad arsalna wallahu alam. Dari Allah, sungguh mereka orang-orang yang mendengar Al-Quran, yang mendengar bisa paham dan bisa mengambil pelajaran, sesungguhnya mereka mengikuti ajakanmu Muhammad, mengikuti dakwahmu untuk beriman. Tetapi orang-orang yang mati, yaitu orang-orang kafir, mereka sama sekali tidak mendengar. Allah menyamakan orang-orang kafir dengan orang-orang mati karena tidak bisa mendengar Al-Quran ketika Al-Quran dibacakan untuk mereka. Mereka semua itu akan dibangunkan oleh Allah dan akan dikembalikan oleh Allah. Kemudian Allah akan membalas semua amal ibadahnya di dunia, amal perbuatannya di dunia. Orang-orang kafir Mekah, mereka berkata, kenapa tidak diturunkan ayat dari Tuhannya? Kenapa tidak diturunkan ayat kepada Muhammad dari Tuhannya seperti mukjizat Nabi Soleh yaitu unta, mukjizat Nabi Musa yaitu tongkat, atau hidangan-hidangan Nabi Isa alaihissalam? Maka Allah berfirman, katakanlah Muhammad, Allah mampu untuk menurunkan ayat-ayat atau mukjizat-mukjizat seperti yang kau inginkan. Tetapi kebanyakan mereka orang-orang Arab itu mereka tidak tahu apa sebenarnya pentingnya turunnya ayat itu. Sesungguhnya turunnya ayat itu adalah bala atau ujian, karena kamu akan hancur ketika menentang ayat tersebut. Tidak ada satupun binatang melata di muka bumi ini, termasuk burung yang terbang di angkasa dengan dua sayapnya, kecuali sama saja seperti kamu semua. Tentang kejadiannya, tentang yang memberi rizki, tentang tingkah lakunya, sama sekali Allah tidak meninggalkan tulisan. Artinya semua itu sudah tertulis di dalam Lauhil Mahfuz. Apapun yang terjadi yang di muka bumi ini, baik itu binatang yang melata ataupun burung yang terbang di langit, semua itu kejadiannya, rizkinya, semua tidak terlupakan. Semua sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Kemudian mereka nanti juga akan dikembalikan kepada Allah. Semua itu semua juga sudah tertulis. Kemudian
diputus, yang amalnya soleh masuk surga, yang amalnya buruk dikisos, dibalas oleh Allah di neraka. Sehingga mereka nanti akan mengatakan, kenapa kita tidak jadi lebu saja ketika sudah mati selesai, kenapa masih harus dihisab macam-macam. Kemudian orang-orang penduduk Mekah yang mendustakan ayat-ayat Allah, sesungguhnya mereka tuli, bisu, tuli dari mendengar yang bisa diterima. Bisu tidak bisa mengucapkan sesuatu yang hak, mereka dalam kegelapan, artinya dalam kekafiran. Maka barang siapa yang Allah kehendaki untuk sesat, ya Allah menyesatkannya. Dan barang siapa yang dikehendaki Allah mendapatkan hidayah, maka Allah jadikan dia meniti jalan yang lurus, yaitu agama Islam. Katakanlah Muhammad untuk penduduk Mekah semuanya, ketika kamu melihat siksa Allah datang atau hari kiamat datang, apakah kamu akan sambat kepada selain Allah? Apakah kamu akan berdoa kepada selain Allah? Tidak, jika kamu itu benar-benar orang yang benar. Karena sesungguhnya berhala itu nggak ada manfaatnya sama sekali. Kalau ada manfaatnya, silahkan berdoa kepada berhala. Tidak, hanya kepada Allah kamu berdoa. Ketika kamu mendapat kesulitan, kamu sambatnya juga hanya kepada Allah. Maka Allah akan menghilangkan kesulitan-kesulitan itu sesuai yang kamu minta, sesuai yang kamu berdoa kepada Allah. Allah akan menghilangkan kesulitan tersebut jika Allah menghendaki. Tapi akan dilupakan semua orang yang menyekutukan Allah, artinya menyembah berhala, meminta kepada berhala. Mereka akan dilupakan, mereka akan ditinggalkan oleh Allah karena kemusyrikan mereka. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Walaqad arsalna, lan demi yakti teman-teman wis ngutus sapa ingsun Allah ila umamin maring pira-pira umat. Min lafad mim iku zaidatun tambahan, min qablika saking sadurunge sira Muhammad rusulan ing pira-pira rasul. Fakadzabu mongko padha ngguruhake sapa umam hum ing para rasul. Fa'khadna mongko ngalap sapa ingsun Allahum ing umam bil ba'sa iklawan fakir. Asyiddatal faqri tegese banget fakire. Waddarra ilan kemelaratan ay al-maridi tegese loro, la'allahum supaya umam iku yatadarrauna padha ndipendhepe kabeh, padha tawaduk kabeh. Yatadallaluna tegese padha ngrasa ino, fayuk minuna mongko padha iman sapa umat. Falaula fahalla, lafat laula bimakna halla. Falaula fahalla mbok yoho irja'a nalikane teko hum ing umam apa baksuna siksa ingsun ai azabuna tegese siksa ingsun iku tadarru padha ndipe-ndipe padha tadarru alam yaf'alu tetapi nek ora padha nglakoni sapa umam dalika mengkon-mengkon tadarru ma'a qiyamil muqtada ing dalam sartane jumenenge keputusan lahu kadwe siksa
walakin qosat lan tetapine atos apa ulubuhum biro-biro atine umam falam talin mongko ora lemes apa ati lil imani kadwi iman wa zayyana lan mais-maisi lahum kadwi umam sapa asyaitanu setan ma ing barang kanu kang ana sapa umam ana iku yak malu napa padha nglakoni sapa umam minal ma'asinya tan saking biro-biro maksiat fasarru mongko padha dadi sapa umam dadi ku alih ing atase netepi maksiat falam manasu mongko nalikane padha lali sapa umam taroku tegese padha ninggal sapa umam ma ing barang lukiru kang padha ditutur lukiru kang padha nutur sapa rusul wa'aizu lan padha mituturi padha nasihati sapa rasul wa khawafulan padha meden-medeni sapa rasul bi kelawan ma minal baksa ingatan sang siksa wa dharra ilan kemelaratan falam yatta'idu mongko ora padha bisa ngambil pelajaran mongko padha ora iso ngalap pitutur sapa man fatahna mongko buka sapa ingsun Allah bitakhfifi lan diwaca takhfif fatahna wa tasydid lan tasydid fatahna alaihi mengatasi umam abwaab kulli syai'in ing lawange saben-saben suci minan ni'aminya dan saking biro-biro nikmat istidrajan setitik saka setitik lahum kadwi umam hatta idza farihu hingga nalikane bungah sapa umam bimaglan barang utu kang padha diwehi sapa umam fariha mongko bungah batoron fariha mongko bungah batoro kang lewat akhadna mongko ngalap sapa ingsun Allah hum ing umam bil adzabi kelan siksa baltatan lan ngeket fujaatan tegese ngeket langsung seketika faida hum mongko nalikane utai umam iku mubelisuna podo putus asa ayisuna tegese podo putus asa min kulli khairin sangking saben-saben kebagusan fa'uti mongko dipedhot apa dabirul qaumi mburine kaum alladzina kang zalamu kang padha zalim sapa ladina ai akhirum tegese akhir ladina bi antu silu kelawan yen toh padha dikumpulake sapa ladina walhamdulillah dai puji iku lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin pangeran wong alam kabeh ala nasrul rusuli ing atase nulung para rasul wa ihlakil kafirina lan ngrusak wong-wong kafir qul dawa sira Muhammad li ahli Makkah kadwi ahli Mekah ara'aitum apa ta weruh sira kabeh ai ukhbiru tegese ngabarano sira kabeh ni ingsun in akhoda nalikan wis ngalap sapa Allah Gusti Allah samakum ing pengrung ira kabeh am samakum tegese bisu budak ira kabeh wa absarakum lan peningal ira kabeh ammakum tegese picak ira kabeh wa khotamalan wis nutup sapa Allah taubat tegese nutup ala qulubikum atase ati ira kabeh fala ta'rifuna mongko ora padha weruh sapa ladina fala ta'rifuna mongko ora padha weruh sapa penduduk Mekah syai'an ing suci-suci man utahi sapa iku ilahun pangeran ghairullah saliyane Gusti Allah yakti kang nekake sapa ilah kum ing sira kabeh bi kelawan syai' bima tegese kelan barang akhadha kang ngalap hu ing ma
mingkum sangking sira kabeh bisa mikum kelawan penyono ira kabeh. Unzur ningalana sira kaifa nusarrifu hale kepriye nerangake nubayinu tegese mertelake sapa ingsun Allah al ayat yang biro-biro ayat ad-dilalati kang nuduhake ala wahdaniyatina ing atase sifat wahdaniyah ingsun. Summahum mongko nuli utawi penduduk Makkah iku yastifuna padha mengo kabeh ayo riduna tegese padha mengo kabeh anha saking ayat fala yu'minu mongko ora padha gelem iman sapa penduduk Mekah. Dawe Allah, sungguh saya Allah telah mengutus kepada beberapa umat sebelum kamu Muhammad maka kemudian kami ambil umat itu dengan siksa, artinya sangat fakir, juga kemelaratan, artinya sakit dan lain-lain. Supaya apa? Supaya mereka itu tadarru, merendah diri, kemudian beriman. Jadi Allah itu sebenarnya sudah mengutus beberapa umat sebelum Nabi Muhammad, yaitu umatnya para nabi yang lalu, yang sudah lewat. Kemudian umat-umat itu tetap oleh Allah itu disiksa karena tidak mau beriman kepada para rasul. Mereka diberi siksa, diberi kemelaratan, kesulitan. Sebenarnya tujuannya Allah itu supaya mereka itu merasa hina dan kemudian beriman kepada Allah. Mbok yoho, kenapa ketika datang itu siksa kepada mereka, kenapa mereka tidak mau tadarru? Mereka tidak mau melakukan merasa hina. Padahal ketika itu sudah diturunkan keputusan Allah, yaitu siksa Allah. Tetapi mereka sebenarnya keras hatinya, tidak mau beriman karena mereka dihias-hiasi oleh setan tentang apa yang mereka lakukan, sehingga mereka menjadi berbuat maksiat kepada Allah. Maka ketika mereka ditinggalkan, mereka sudah diberi nasihat oleh para nabi, para rasul, ditakut-takuti, dinasehati, bahkan dengan siksa Allah, kemelaratan Allah, tapi mereka tidak bisa mengambil pelajaran. Maka ketika itu Allah membuka pintu segala sesuatu bagi mereka. Beberapa nikmat Allah berikan terus-menerus, sehingga mereka merasa senang atas apa yang Allah berikan kepada mereka. Nah, setelah itu barulah datang siksa Allah dengan seketika, dengan tiba-tiba. Maka mereka akan putus asa atas segala yang mereka nikmati, semua kebaikan yang mereka terima. Setelah itu datang siksa yang tiba-tiba, maka mereka putus asa semua. Maka Allah putus dari belakang mereka orang-orang yang zalim, sehingga mereka tidak bisa menikmati lagi apa yang Allah berikan, karena mereka harus berhadapan dengan siksa Allah. Sungguh segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang selalu menolong para rasulnya, kemudian merusakkan, menghancurkan umatnya yang kafir. Itu sudah terjadi sejak nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad.
Ayat-ayat seperti ini sebenarnya tasliyah bagi Nabi, karena Nabi pada waktu itu dalam keadaan kesulitan dakwah 13 tahun, yang beriman tidak ada 200 orang. Maka Nabi tentu sedih. Maka Allah ceritakan bagaimana para rasul zaman dulu juga sama. Mereka menyampaikan dakwah kepada mereka tapi tidak mau beriman. Maka katakanlah Muhammad kepada penduduk Mekah, apakah kamu melihat sesungguhnya Allah itu telah mengambil pendengaran kamu sehingga kamu tuli, juga mengambil penglihatan kamu sehingga kamu buta. Bahkan Allah sudah menutup hatimu sehingga hatimu keras, tidak melihat sesuatu. Siapa sebenarnya Tuhan selain Allah itu? Siapa yang kamu mendatangi mereka, kamu mengira itu adalah Tuhan, kamu mengira itu adalah sesembahan. Tuhan siapa itu? Lihatlah bagaimana Allah telah menjelaskan ayat-ayatnya dengan petunjuk yang sangat jelas tentang sifat wahdaniyat Allah, yaitu Allah itu Maha Tunggal, nggak ada Tuhan selain Allah. Tidak ada yang benar disembah kecuali Allah. Banyak sekali ayat-ayat yang menerangkan tentang wahdaniyat Allah. Tetapi mereka berpaling dari ayat-ayat Allah, kemudian tidak mau beriman kepada Allah. Itulah penduduk Mekah yang dihadapi oleh Nabi ketika Nabi berdakwah kepada mereka. Mereka tetap tidak mau beriman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nauzubillah min dzalik. Demikian ngaji kita pada pagi hari dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.